السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Today our lecture about the parasitology is going to be about the malarial parasites. We will include some points here. Okay, I'm not going to talk about the theoretical parts of the malaria, but I will mention something about the life cycle about the Plasmodium species. So we will talk about the Vivax and Falciparum malariae and then Ovale. طلابنا الأعزاء، اليوم في درس الطفيليات واقعا راح ندرس الملاريا، طفيلي الملاريا. طبعا في طفيلي الملاريا أنا ما راح أتطرق إلى موضوع النظري، ولكن راح أشير إلى بعض النقاط في حياة الطفيلي وبعدين ان شاء الله حنشرح الايش؟ ال diagnosis. راح نتطرق الى، طبعا الملاريا هي يسمونها Plasmodium species. So malaria, we can call the malaria, the actual name about the malaria is Plasmodium species. راح نتكلم عن ال vivax، وراح نتكلم عن ال falciparum، راح نتكلم عن ال malariae، وراح نتكلم عن ال ovale. طيب. So first, let's mention something or some points about the life cycle of malaria. The thing is here, so we have to divide life cycle of malaria into two stages. The first stage is called the human liver stage, and the second one is mosquitoes stages. Okay, so we have two stages in the malarial life cycle. First stage is the human liver cells stage, and then the second stage or the other stage is called mosquito stages. So for the human stage, if any human got infected with the infected mosquito, okay, and especially the Anopheles mosquito, so here inside the mosquito we will find some stage of the malaria, and that stage is called sporozoites. Okay, so this mosquito is going to transport the sporozoites or transfer, sorry, is going to transfer the sporozoites to the human blood, and from the human blood, this trophozoites will enter the liver cells. Okay, so it will reach the liver cells. So inside the liver cells, what will happen here? Inside the liver cells, after the infection, this sporozoites will transform to one stage of the malaria, and that's called schizont or schizont. Okay, we'll call it actually schizont stage. So this is inside the liver cells, or it's called hepatocells. Okay. So because of the size, schizonts, actually schizonts, can you see these points? These all are schizonts. Okay. So because of the huge number of the schizonts, so these cells, the hepatocells, will rupture. Okay. So after the rupture of the hepatocytes, all the schizonts is going to release inside the liver. So this schizont can what? This schizont can infect the another actually hepatocyte, or from the life cycle it will go to the human blood. Okay, so through human blood, what will happen? This schizont will enter the RBCs, and inside the RBCs, the transform of the schizonts will be like it will form something is called immature trophozoite. So just remember, sporozoite has entered the body. Inside the hepatocytes, this sporozoite has transformed to schizonts. Inside the schizont, so the inside the RBCs, what happened here? Inside the RBCs, this schizonts has transformed to immature trophozoites. So on that's called ring stage. This is the ring stage. So this is trophozoites will actually will go to two, what is that called? Two stages or two ways. May or may not. Okay, just remember that may or may not go to these two stages. The first one is called the erythrocyte cycle. What do I mean by erythrocyte cycle? So the cycle inside the RBCs. This ring stage or trophozoite, okay, it will form another schizont, and this schizont will rupture, okay, and because of this, the infected person will have some seizures, okay, and it will infect another RBCs, or. This schizont will transform to something called gametocytes, and these gametocytes, okay, it will transform to mature gametocytes, male and female gametocytes, and this will have taken by another mosquitoes. Have taken another mosquitoes. This is inside what this is, and this is what is called the human stage. Okay, here the human stage has entered, has finished. Sorry. So inside the mosquito, we have what? We have the gametocyte, male and female gametocytes. So these male and female gametocytes will be mature. Okay, it will mature to macrogametocyte and microgametocytes. Okay, so and it will infuse, and after the infusion, it will form something called ookinete. This ookinete will change or will transform to the oocytes, and this oocytes actually will form a lot of sporozoites. Okay, and this sporozoites can enter the human body again. يا طلابنا الأعزاء، أنا في دورة حياة الملاريا نقدر نقسم دورة حياة الملاريا إلى قسمين أساسيين. القسم الأول واقعا يا طلابنا الأعزاء هو يسمونه ال human stage. يعني ايش؟ القسم الاول من دورة الحياة راح يكون داخل ال human، داخل الانسان. القسم الثاني اللي هو راح يكون داخل الذبابة او داخل ال mosquito، عفوا، داخل نعم، البعوض، يا بعوضة يسمونها الانوفلز. طيب، خلينا نجي، هذه يسمونها ايش؟ ال human liver stage. اولا، اذا اني كشخص قاعد وقرصتني بعوضه، زين، هاي البعوضة اذا كانت محمله بالملاريا، يا طور من اطوار الملاريا، ستحمل بطور يسمونه ال sporozoite. طيب، هذا ال sporozoite راح يدخل الى مجرى الدم وراح يهاجر، وين يوصل؟ يهاجر الى كبد الانسان. زين، هذا ال sporozoite راح يدخل الى كبد الانسان، الى خلايا الكبد اللي يسمونها ال liver cells. طيب، داخل ال liver cells يا طلاب، داخل ال liver cells، ال sporozoite هذا اللي دخل راح يتحول الى طور يسمى بال schizont. زين، داخل ال liver cells، داخل خلايا الكبد، هذا ال schizont يا طلاب راح يتكاثر. هو هذا ال schizont، شوفوا هاي النقاط الحمراء هي هاي ال schizont، راح تتكاثر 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 الى ان تمتلئ الخلية الكبديه وتنفجر. لما تنفجر ايش راح تفرز لي؟ خلينا نقول ايش راح تطرح لي؟ راح تطلع لي a lot of schizonts، يعني خلينا نقول شايزونات اخرى. هاي الشايزونات الاخرى يا اما تصيب ايش؟ يا اما تصيب خليه كبد ثانيه، زين، او شنو هو؟ او راح تروح الى كريات الدم الحمراء. في كريات الدم الحمراء طبعا هذه يسمونها ال exo erythrocytic cycle. This is called exo erythrocytic cycle. It means outside of the RBCs. This cycle outside of the RBCs. يعني شنو هاي يسمونها ال exo erythrocytic cycle؟ يعني خارج كريات الدم الحمراء. في داخل كريات الدم الحمراء، هاي الشايزونات يا طلاب راح تتحول الى stage يسمونه ال trophozoites. هذا ال trophozoite او اللي يسمونه ال ring stage. طيب، هذا ال trophozoite يا طلاب راح يمر بمرحلتين، اما او يا اما يكون هذا ال trophozoite يا اما يكون عده شايزونات، زين، داخل كريات الدم الحمراء وينفجر وهم يصيب عده شايزونات، او شنو؟ يتحول الى طور يسمونه mature trophozoite الى نقطة تسمى بال gametocyte. هاي ال gametocyte تتطور تتطور تتطور، راح تتحول الى male و female gametocyte. هاي ال gametocyte يا طلاب وين منو راح ياخذها؟ راح تاخذها البعوضه، يعني راح تقرصنا مرة ثانيه، اخذتها البعوضه. اذا داخل البعوضة اول ما طلعت هي ال gametocyte. هاي ال gametocyte شنو راح يصير؟ mature gametocyte، يعني راح تنضج. لما تنضج راح تتحول الى macro gametocyte و micro gametocyte. زين، هاي بيها flagella، هاي flagellated تصير. راح يصير fusion، راح يصير تداخل، زين، او تزاوج. زين، راح تكون لي ايش؟ راح تكون لي شيء اسمه ال ookinete. هذا ال ookinete راح يتطور ويكون لي ال oocyst، وهذا ال oocyst ايضا راح يتحول الى ايش؟ راح يتحول الى sporozoite، وهذه ال sporozoite شنو؟ راح ترجع الى داخل الانسان. زين. So now let's talk about the diagnostic approach about the Plasmodium falciparum. About the Plasmodium. Look, malaria is called Plasmodium. Okay, malaria. What is the malaria? I will mention this now. First, let's start with the Plasmodium falciparum. So, if we have to start with the geographic distribution of the Plasmodium falciparum, so it will actually, it's famous in the tropical and subtropical regions. So Iraq from the subtropical region. Okay. Okay, America, Africa, Asia, and sometimes it's called airport parasite. Why airport parasites? For example, if you have traveled to one of these countries, and if you have just transit, okay, if you have some transit in one airport of these countries, okay, and if there was some mosquitoes, some infected mosquitoes in these airports, so you will get the infection from the airport. So that's why sometimes it's called airport parasites. Okay. So the name of the disease is malaria. The common name of the disease is malaria. Plasmodium falciparum is the parasite, but the disease is called malaria. Okay, sorry, this is the common name. The common name is called malaria, but the disease name is falciparum malaria. This is why, because this is specific for falciparum malaria. So the final host of the Plasmodium falciparum is the man, so it means a human. Okay, and there is an intermediate host, as I mentioned before. The mosquitoes is the intermediate host, and it's called the vector. Female mosquitoes. Why female mosquitoes? Because only the female mosquitoes can feed on blood. And the name of this mosquito is, the scientific name is Anopheles species. Okay, Anopheles. This transmission, sporozoites, as I have mentioned, through the blood meal of the infected vector, and it can transmit through the blood transfusion or congenital transmission. What is the congenital transmission? Congenital transmission means from the pregnant woman to her baby, to her fetus. Okay. So the localization of the parasite, as I mentioned before, we have two localizations: liver and then the blood. So that's why I have explained the life cycle at the first point. Here we have for the diagnosis, we can diagnose this by blood parasite detection by thin or thick blood film. We are not going to talk about some serology, okay, but we will talk about these two only, this one. In the thin blood film, species differentiation and quantification. So that's me quantification. I can count it and I can differentiate it among the other Plasmodium species. In the thick, it's so hard to differentiate it, but I can count the parasites. Okay. يا طلابنا الأعزاء، أول ما نبدي راح نشرح على ال Plasmodium falciparum. Plasmodium falciparum انتشارها يا طلاب بال tropical وال subtropical region، يعني العراق هو يضمنها، خاصة في أمريكا وأفريقيا وآسيا. مرات يسمونها ايش؟ مرات يسمونها طفيلي المطارات. ليش طفيلي المطارات؟ لأنه أنت في حالة زرت إحدى هذه المدن الثلاثة، إحدى هذه خلينا نقول البلدان الثلاثة، أو إذا كان عندك ترانزيت، يعني خلينا نقول تريد تنتقل من بلد إلى آخر والطيارة توقفت في هذه، فالمطارات في بعض الأحيان راح تحتوي البعوضة المصابة بإيش؟ البعوضة المصابة بالملاريا، خاصة ال Plasmodium falciparum، يعني أنت راح تنصاب في الايش؟ في المطار، لهذا يسمونها بال airports او يسموها تنتشر بال airports. ال name يعني خلينا نقول الاسم المشهور لل Plasmodium falciparum يسمونها الملاريا. اسم المرض هو ال falciparum malaria. Falciparum malaria. زين. ال final host مثل ما قلنا يا طلاب الانسان، وال intermediate host هنا عندنا البعوضه وخاصه ال female اللي يسمونها ال Anopheles species. زين. طرق الانتقال يا طلاب مثل ما اشرنا، طرق الانتقال بانه تاخذ البعوضه الدم وتنقله من شخص الى اخر، او اذا كان عندي ايش عمليه نقل دم، او اذا كان ال congenital transmission يعني الام الحامل الى ايش؟ الى الجنين. طيب. موقعها مثل ما اشرت انا بالشرح، الموقع مالتها راح يكون داخل الانسان بالكبد وكذلك بال RBCs. زين. عن طريق التشخيص يا طلاب، التشخيص راح يكون بال blood smear، اسوي blood smear واكو thin و thick، انا ما راح اشرح ال serology وما راح اشرح ال PCR، زين، ولكن هذين الاثنين هذا هو المهم. Blood parasite detection يعني خلينا نقول بال blood smear، اذا thin راح اقدر اميز الطفيلي وراح اقدر اعده، اما اذا thick smear يعني خلينا نقول السمير مالتي ثخين ما راح اميزه هوايه ولكن اقدر اعده، So now as you can see the stages of the malaria. So this is the trophozoite stage. This is the trophozoite stage. This is the inside the RBCs. You will see the ring stage. This is the ring stage. This is trophozoite. This is in the thick and in the thin. Can you just distinguish the color, the shape? Of course, in the thin film, you can visualize the parasites more clear, or clearly, sorry. So, but in the thick one, you cannot differentiate the parasites well. So as you can see here, this is the ring stage, this is the RBC, and this is the ring stage. Okay, schizones. So the schizones here in the thick, it's not that much clear, but in the thin, this is the schizones. Okay, as I have shown it to you. Okay, gametocytes. This is the gametocytes. I will show you a live pictures about it. Okay, so the main characteristics of the thin film, usually only trophozoites and gametocytes seen. Small rings or comma forms, okay, often two chromatin dots. As you can see here, it's look like dots, but it's not that much clear, okay? And you will see the banana shape gametocyte is present. But here, okay, in the thin film, so you can see clearly the ejected RBCs, you can see clearly the schizonts, you can see clearly the gametocytes, okay, the gametocytes. This is the main association biological signs about the infection. I'm not going to talk about this that much, but how can you detect the malaria infections? So the patient will suffer from fever, anemia because of the destruction of the RBCs, and the thing is, I'm not going to talk about the what is that called? The thrombocytopenia. Okay, it's a thrombo, sorry, it's not thrombocytopenia, because of the destructions of the RBCs, because actually detection of the hematology all, and hypoglycemia. It's not that much hypoglycemia, but sometimes we will get high bilirubin, so that's mean high bilirubin or LDH level, and then the low hepatoglobin level. But for the possible confusion, so sometimes we cannot differentiate the malaria from the blood platelets and other Plasmodium species, okay? And some Toxoplasma gondii, especially the gametocytes. Why? Because the shape is similar. طلابنا الأعزاء، هذه ال stageات مثل ما تشوفونها قدامكم هي الملاريا. شنو هاي ال stageات؟ هسه عندك هذا ال trophozoite، عندك في ايش؟ ال thick film وكذلك بال thin film. بال thin film مثل ما قاعد تشوفونها واضحه، هذا ال ring stage، هذا داخل ال RBC اللي هنا يصير. هنا ما راح تشوفون ال RBC لانه كلش thick، ولكن راح تشوفون ال ring stage هيك بهذه الطريقه، زين، فمو كلش واضحه. هنا ال schizont ايضا كلش واضحه، هنا غير واضحه، هنا خلينا نقول ال gametocytes ايضا مثل ما قاعد تشوفون غير واضحه، وهنا واضحه. يعني نقدر خلينا نقول بين ال gametocytes ما عندنا مشكله بيها. زين، ال main characteristic، يعني خلينا نقول الصفات المميزه والرئيسيه لل thick film، بانه واقعا نقدر نميز فقط خلينا نقول ال trophozoite وال gametocyte، زين. اما مثل ما قلنا ال schizont كلش صعب، وال trophozoite حتى مرات ال trophozoite كلش صعب نشوفه، زين. خلينا نقول بانه وهذه خلينا نقول ال gametocyte راح نشوف على شكل الموزه. طيب، هنا مثل ما قلنا هنا كل شيء راح يكون اوضح. هذه ال main characteristics. طيب، ال main association، يعني خلينا نقول بانه الشخص من ايش راح يعاني؟ راح يعاني غالبا هو ال fever او الرجفه الليليه والتعرق الليلي ايضا راح يصير عنده، راح يصير عنده فقر دم، انيميا، راح يصير عنده ايش؟ فقر بكريات بالصفيحات الدمويه وهكذا. زين، مرات ما نقدر نميز خلينا نقول الملاريا عن الصفيحات الدمويه، او عن من الصعوبه ان مرات نميز بانه ملاريا نوعا ما، يعني خلينا نقول Plasmodium species، يعني من الصعب ان نميز بلاسموديوم. هسه راح نشوفها ان شاء الله كصوره حيه. زين، وكذلك ال Toxoplasma gondii يا stage من خاصه ال gametocyte. طيب، as you can see here, okay, this is the stages and the species. This is the stages: ring stage, trophozoite, schizonts and gametocytes, and this is the Plasmodium falciparum, and we have these three: vivax, malaria and ovale. As you can see here, this is the ring stage, this is the ring stage inside the RBCs, and this is the trophozoites, schizonts. As you can see, it's a lot of dots, schizonts, okay, and then these are the gametocytes, okay. يعني مثل ما قاعد تشوفون طلابنا الاعزاء بانه هنا بال falciparum هذا ال ring stage inside the خلينا نقول داخل كريه الدم الحمراء، وهذا ال trophozoite ايضا داخل كريه الدم الحمراء، عفوا. ال trophozoite يا مرحله؟ تعال هنا نشوفها حتى لا نخربط، بانه ال trophozoite ايضا داخل كرات الدم الحمراء، ولكن هذا immature trophozoite، اللي هو ال schizont يتحول immature trophozoite، يا اما يحول الى ايش؟ يحول الى schizont، يا اما يحول الى schizont مثل ما قاعد تشوفون بهذا الشكل trophozoite، او يا اما يحول الى gametocyte. طيب، فهذا هو ايش؟ هذا هو ال trophozoite. زين، هذا ال schizont مثل ما قاعد تشوفون نقاط داخل كريات الدم الحمراء، وهذا ال gametocyte. طيب، so the other type of Plasmodium is called Plasmodium vivax. Plasmodium vivax. So Plasmodium vivax, actually, you can see the Plasmodium vivax in the areas that have at least 60 Celsius during the whole season. Okay, so you can see here in the America, Asia, Africa. So that's why sometimes it's so rare to see this in Iraq, but we can see it in Iraq, but it's so rare. So the common name is also malaria, and then here is vivax malaria. That one, the first one was the falciparum malaria, and this one is called vivax malaria. Same vector, same intermediate host, same final host, okay? Transmission are same, all are same, localization are same, okay? And then the detection parts are same as well. Okay. But as you can see here, so the trophozoites, these are the trophozoites in the thick and in the thin. Here, trophozoite, for example, the trophozoite, it will be large or irregular host cells. This is the first. And then all stages may be found in the same film. So for example, in the previous one, you can see sometimes only one stage in the thin film. But here you can see all the stages in one film, in one blood film. Okay. Typically, amoeboid, all trophozoites. Okay. You can see it looks like an amoeba, amoeboid all trophozoites. Okay. And the mature schizont, usually with 16 merozoites. What is the merozoites? Merozoites, it will be inside the schizonts. 1, 2, 3, these are called merozoites, okay, or more sometimes, okay. Yeah, and the gametocyte, as you can see, that gametocyte was in the banana shape. You can see the gametocyte here. It looks like an amoeboid. It looks like a macrophage, actually. It looks like a macrophage, okay. يا طلابنا الأعزاء. And sorry, so the main association, same fever, thrombocytopenia, but that was some anemia and something. So this one is milder than the previous one. Okay, so the possible confusion are actually with the platelets, also plasmodium, and the gametos. There, the gametocytes, it can be confused with the Toxoplasma gondii, but here we don't have that one. طلابنا الأعزاء، بال vivax مثل ما قاعد تشوفون ال trophozoite هنا على شكلها مثل الأميبي، قاعد تشوفونه مخربط، هذا ال ring stage مالتها. زين، ال schizont يا طلاب مرات هذه يسمونها الداخل يسمونها merozoite، هذا الداخل يسمونه merozoite. هذا ال schizont بال merozoite مرات ايش من 16 الى اكثر. اما ال gametocyte، هذه ال gametocyte هناك شكلها كانت على شكل الموزه، بس هنا ايش هذا شكلها مثل شكل ال macrophage، مثل شكل ال macrophage. زين، اما ال main association biological signs، هنا راح يصير عندي بس fever و thrombocytopenia، هناك كان عندي انيميا، كان عندي اخرى. زين، okay. So now let's compare between the falciparum and vivax. Look here. So this is called, this look like an amoeboid shape, but here it's ring shape, okay, ring stage. And the schizont is also here, it's look like a bigger also, okay. So the merozoites here, so it's actually sorry, this is the trophozoite. The trophozoite is like the amoebal shape. Trophozoite, it's look like an amoeba, right? But here it's circular, right? This is circular. And the schizont here, as you can see, you can count it, the schizont, the merozoites, 16 or more. And the gametocyte look like in oval shape, but here banana shape. يعني مثل ما قاعد تشوفون طلاب الفروقات بين ال ring stage هنا ايش يكون؟ ال ring stage واضح، هنا غير واضح، مو ذاك الواضح او مخربط يصير. زين، ال trophozoite هنا اميبيه الشكل مثل ما قاعد تشوفوها هنا دائريه. ال schizont هنا كبيرة الحجم، تقدر تعدها، كانه تقدر تعد 16 ل 18، هنا كثيره. ال gametocyte هنا على شكل الدائريه، يعني شوف الدائريه وبيضاويه، وهنا على شكل الموزه. So now the Plasmodium ovale. Plasmodium ovale, actually the distribution is in tropical and subtropical Africa, and then tropical and subtropical Africa, and West Pacific and South America, and then the small here ovale. Sometimes it's also rare in Iraq, the ovale, and but we can find it. But here actually, so let me talk about honestly with you. Nowadays, we can see all types of parasites in Iraq. Why? Because of the what? Because of the trade and because of the travel, because of the trips. So everyone can travel everywhere and it can come back again. Students, especially students. Okay. So that's why we can suspect any types of parasite or virus. It could be come to Iraq soon. Okay. So the disease will be ovale malaria. Okay, so the host is same and the intermediate host is same. Transmission is same. Localization is same. Diagnostic is same. Okay. يا طلاب، بانه geographic distribution هنا عندنا ايضا tropical and subtropical افريقيا، West Pacific، وكذلك ال South America. طلاب، حاليا يعني انا اقدر خل اكون صريح وياكم بانه نحن من الممكن بان نشوف جميع الامراض راح تجينا للعراق، ليش؟ لانه عندنا طلبه هواي يسافرون الى جميع انحاء البلدان ويرجعون سنويا، زين؟ لهذا السبب احنا نتوقع اي مرض فيروسي، اي مرض طفيلي من الممكن ان يدخل الى العراق. ما عدا بعض الامراض اللي ما تعيش، خلينا نقول، بالاجواء فقط، ما تعيش بالاجواء فقط، يعني الاجواء الرطبه، الاجواء الحاره، الاجواء الجافه هذه. طبعا ال disease يسمونه ال ovale malaria، زين؟ ال host هم اثنينهم، ال host وال intermediate host اثنينهم مشابهين للاخرى، زين؟ طرق الانتقال نفسها، وال localization او نقول موقع الطفيلي ايضا نفسه، وال diagnostic ايضا نفسه. Okay. So let's talk about the trophozoite. So I will talk about the thin film because it's more clear than the thick one. The trophozoite in the thin film, as you can see here, so what you can see, large host cells, this is the first, and then often oval in shape, okay, with torus judged edge, this is the edge. Okay, so this is the large and oval in shape, this is the schizomes, okay. And then all stages may be found in the same film. Parasite with small and compact. This looks like a compact, okay. And then mature schizomes usually contain 8 merozoites. 8 merozoites. But you can see here the gametocyte, okay. Gametocyte is different also. So here the main association is only fever. The main association, biological size, is only fever. يا طلاب، مثل ما قاعد تشوفون هنا بانه ال trophozoite، هسه ان شاء الله راح ننتقل الى الصورة الحية. ال trophozoite يا طلاب بانه شلون راح يصير rupture ات، يعني خلينا نقول تشققات بال RBCs مثل ما قاعد تشوفونها. ال schizont ايضا راح تكون خلينا نقول بانه بيضوي الشكل راح يصير، زين؟ بيضوي الشكل، وخلينا نقول ال jagged edge، يعني خلينا نقول بانه الطرف مالته شلون الممزق راح يصير، زين؟ وراح يصير عندك خلينا نقول ال gametocyte. شوفون ال gametocyte ايضا، ال gametocyte راح تفرق عن ذكني بانه الطرف مالته مثل الممزق، مثل الممزق راح يصير شكله. Now let's compare. This is the ovale. As you can see, the ovale here it's so difficult to compare the ring stage for all types of malaria. But the ovale, this is the trophozoites. So as you can see, the trophozoite, it looks like an oval in shape. Here it was an amoebal shape, okay. But here it's as you can see here, it's a circular shape, okay. And then the schizont, Look at the schizoid here. You can see the edge here. You can see here the edge here. This is for the gametocytes. Okay. So these are the differences. This look like an 8 merozoites, but here 16 and here is more. Okay. مثل ما قاعد تشوفون طلاب، من الصعب احنا نميز ال ring stage من وحده الى اخرى، ولكن هنا قاعد تشوفون ايش؟ هنا قاعد تشوفون ال oval shape مالت ال trophozoite، زين؟ Trophozoite هنا خلينا نقول، وال schizont هنا ايش راح تكون عندك؟ شوف الحواف مالها شلون المشققه الحواف مالها. هنا عندك اميبيه الشكل، هنا دائريه. العدد مالت ال merozoite هنا تقريبا 8، زين؟ وهذه ال gametocyte، مثل ما قاعد تشوفون ال gametocyte، الاختلاف بشكل بيها. The last one will be about the Plasmodium malariae. Plasmodium malariae. So Plasmodium malariae is more or less cosmopolitan. It's not like a common in Asia and in Africa, and less common in America. It's here in Iraq sometimes, but sometimes not. But it's rare. Okay. But falciparum is in Iraq. Common name is malaria as well, and then it can be called malaria, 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 malaria. Okay, this is the disease name. The final host is same, the intermediate host is same. Okay, the transmission are same. All the transmissions, localizations of the parasites, and the diagnosis possibilities are same. مثل ما قلنا يا طلاب، هنا الانتشار مالها راح يكون اقل شويه، يعني خلينا نقول بانه انتشارها اقل هذه ال malariae، زين؟ الملاريا malariae، ال name مالت المرض اللي هو malariae، زين؟ ال host وال intermediate host وطرق الانتقال والموقع الطفيلي في جسم الانسان وطريقه الايش وطريقه ال diagnosis كلها نفسها، كلها نفسها. طيب. Okay. So let's talk about the main characteristics in the thin film. Actually, sometimes you can see the RBCs, the infected RBCs are small, okay, are small, and the parasite sometimes seems like small in size, okay, and the mature schizones contains from 6 to 12 merozoites, okay, but this is arranged in rostel formation around the clump. It looks like here, look. This is the rostel. This is the rostel formation, as you can see here. And then sometimes there is a pigmentation. There is a pigmentation. Okay. And for the trophozoites, sometimes its characteristics band form, but it's so rare. Okay, I'm not going to talk about this. Is the band form. Okay, but it's so rare. Okay. So the main association biological signs here is fever only. Here is fever only. يا طلاب، مثل ما قاعد تشوفون هنا فيما يتعلق بال trophozoite، اذا نتكلم هنا بال trophozoite، هنا خلينا نقول ال trophozoite واضح جدا، ومثل يكون عن خلينا نقول مرات كريات الدم الحمراء تكون صغيره جدا، كريات الدم الحمراء مرات تصير صغيره جدا. زين. بعد شنو يا طلاب؟ بانه يكون مثل الشريط، هذا ال trophozoite مرات يكون مثل، ولكن هاي حاله جدا نادره. ال schizont هنا راح تكون لي شكل في بعض الاحيان، طبعا هو العدد ال merozoite هنا خلينا نقول من 6 الى 12 merozoite، 6 الى 12 merozoite، زين. ولكن في بعض الاحيان تكون في شيء اسمه ال rost، يسمونه ال rosette، ال rosette يا طلاب، ال rosette هي على شكل الورده، زين، يعني ورده اسمها ال rosette formation around the clump of pigment، يعني خلينا نقول of pigment، يعني خلينا نقول بانه مثل ما قاعد تشوف هنا شلون شكل الورده راح تكون لي، زين. و trophozoite ومرات يعني خلينا نقول تصير بها صبغه، مرات عدم وجود الصبغه، زين. ال main كان association biological signs هنا فقط راح تكون ايش؟ Fever. المريض راح يعاني فقط من ال fever. طيب. As you can see here, so the difference between malaria, so the ring stage, sometimes it's so hard to differentiate the ring stage one from the others, but here, as I mentioned, sometimes The RBCs are smaller, okay? But here, this is the band shape. This is the band shape of the trophozoite, okay? And you can see here the rosette shape. It's look like a flower, okay? And here the gametocyte. مثل ما قاعد تشوفون يا طلاب، بين ال miliary كلش صعب نميز ال ring stage، ولكن مثل ما اشرت بانه ال RBCs مرات تصير صغيره. ال trophozoite هنا مثل الشريط، قاعد تشوفون بال trophozoite، زين، مثل الشريط اللي قاعد يصير هنا، زين. ال schizont هنا مثل شكل الورده، مثل ما قاعد تشوفونه مثل شكل الورده، وعندك ال gametocyte هذا راح يصير شكله. Thank you very much.